Hola amigos y amigas, ¿cómo están? El día de hoy vamos a hablar sobre el celular Umi Bison. Como ven, me acaba de llegar. Vamos a revisarlo juntos, vamos a ver la caja que contiene. Y si estás buscando un celular bajo precio, con buenas características, pues tienes que ver este video. Bueno, procedemos a abrir, como hemos comentado. Vamos a ver. A ver. Está protección, obviamente todo bien. A ver cómo se abre. Viene bien protegido. Ahí está. Vamos a ver. Hay otra bolsa más para abrir. Muy bien. Está. Estamos abriendo poco a poco. Como debe ser, ¿no? Tiene que venir siempre así bien protegido, para que no sufra ningún daño en el camino. Bueno, procederemos a abrir el Umi Bison. Ay, perdón, a ver. Está. Vamos a abrir con mucho cuidado. Mucho cuidado abrirlo. Vamos a ver qué viene. A ver. Acá está. ¡Ja! Acá está, muchachos. Bueno, dice que es de 48 megapíxeles de cámara trasera y 24 megapíxeles de cámara frontal. Es resistente al agua y al polvo, con certificación IP68, IP69. Vaya, tiene certificación también. ¿Qué más? Dice que tiene 5000 miliamperios de baterías. Uf, sí, es suficiente. 5000. 6,3 pulgadas de tamaño, Full HD. Graben, perdón, Full HD. Tiene 6 GB de memoria interna. Perdón, 6 GB de memoria RAM y 128 GB de memoria interna. Wow, es bastante, para mí es bastante. Acá tiene sus 4 cámaras, si lo pueden ver, a ver. 4 cámaras. A ver si lo pueden visualizar. Unas 4 cámaras tiene ahí. No sé si la cámara ahí puede llegar a visualizar. A ver. Sí, ahí creo que notan, ¿no? Sus 4 cámaras de Lumidigi Bison. Bueno, ya habíamos hablado sobre el equipo. Algo que me olvidé de comentar es que es poco gordito, es un poco pesado, pero bueno, asumo que es también por las características que tiene, ¿no? Una gran batería, resistente al agua, que tiene que estar bien cubierto, bien compacto, ¿no? Asumo que también por eso. Ah, y además me olvidaba, acá la huella digital no es como todos que en esa parte de la... No, así no es. Viene en la parte del costado, cosa que tú agarras y, ¿no? Desbloqueas con tu huella digital, que es en la parte lateral, se encuentra la huella digital. Bueno, la caja viene con su manual, viene con su cargador y su cable tipo C. Eso es todo. Pensé que vendría un audífono, no sé, algo, ¿no? Pero no viene. Creo que a estas alturas ya ningún equipo viene con audífono, ¿no? Bueno, eso sería todo lo que viene en la caja, lo que indica aquí sus características. Pronto vamos a probar el equipo en la cancha, como se dice, ¿no? Y ya nos estamos viendo en un próximo video. Chau.